Nigda davno, dok još nas ni bilo, po svetomu Jakovu ime si dobilo. Pokle su ti novo ime dali, jednim lipo, a drugim staro fali. Naši stari su kuće tu storili, zidari, ribari su bili. Za more i kamik su se vezali, uz primorsku grotu živi ostali. Jadranovo, lipi kraju moj, del si moje duše. Hvala što ste došli u ovako lipom broju, ni baš gledalo kada će biti tako jedno polure, ali na kraju super izgledalo. Evo, napokon nas je i vrijeme pustilo da otvorimo mural, da uvjekovječimo svih ki su na njemu i udruge ki djeluju u domu. Nadam se da ste zadovoljni kako je ispalo i da će sve biti kako treba. Zahvaljujem se mjesnom odboru našemu ki su nam pomogli oko financiranja ovoga. Zahvaljujem se turističkoj grada Crikvenice, jer bez njih isto ništa ne bi mogli. Hvala i Kepu što nam je dao dozvolu da nešto delamo na ovom muralu, na trafostanici. I htio bih pozvati predsjednika ili potpredsjednika ki god će mjesnog odbora, neka dođe reći da. Zahvaljujem se ovoj našoj mladeži što su pokrenuli ovu inicijativu i on napravili. Ovo je dan spomena na neke ljude ki su zadužili ovom i napravili bolje nego čaje. Evo, toliko, molim vas, ja povjetak za mlade. Još nešto samo, jer ću ga slušati do drugih maška, jer ovo je bila Ivanova ideja. Bez njega i bez njegove inicijative ne bi tu bilo ničega, tako da evo ja vam pljesak Ivanu.